Ikamatha video iyi mukhala mutadziwa chifukwa chenicheni chimene Jay Jay Cee wachitira postpone show yake imene imeneka kukhala pa Robbins Park. Samavita TV tikhale limodzi. Mawiki ambiri apitawa Jay Jay Cee adali akulengezesa show malo osiyanasiyana, anali yekha kumata maposta komanso oyimba anzake anali akumuthandizira kugawa uthenga ma social media kuti anthu azakapezeke ku show imene imayeneka kuti ikazakhale pa 7 October mchaka cha 2023 imene kukhazikitsa albamu yake mutu wake pamodzi. Koma pang'onong'ono chinthu koma ngakhale kuti zinthu zonse zinkayenda bwino kuti zokonzesera zinali zafika kale kumapeto, anthu ambiri anali atagula kale matiketi. Chinthu chimodzi chinachitika, kunalengezesedwa show yaulere ndi a Blantyre Arts Festival. Show iyi ndi yaulere, pali mlendo wa ku Zambia, kuli Driemo, kuli Skefa Chimoto ndi anthu ena ndi ena. Show iyi kukhala yaulere zimene zikutanthauza kuti Jay Jay Cee mpata kuti Robbins Park ikhoza kukazaza ndi ochepa kwambiri. Now show ikukachitika just a kilometer away from Robbins Park, zimene zikutanthauza kuti ndi chinthu cha easy kwambiri anthu kuzayenda wapansi kaulendo ka 15 minutes, kaulendo ka 10 minutes kuzayenda wapansi kuchoka malo mokuti akalipire show kupita kuti akaonere show yaulere. Anthu ambiri anyinyirika, anthu ngati Kelvin Silungwe mwanache, anthu ochuluka aonesa kukhumudwa ndi zimene achita a Blantyre Art Festival. Ngakhale mwini wake Jay Jay Cee walengeza kuti china chilichonse chikuyeneka kusunthidwa kufika pa 4 November mchaka chomwecho cha 2023, ngakhale kuti albamu yake ikhale itayamba kumveredwa pa. Koma wait, ndi chifukwa chani a Blantyre Art Festival alengezesa show kuti ikakhala pa Upper Stadium mu nthawi imene Jay Jay Cee akukonzekeranso show yake? Tiyankhule kuti awawa ndi opondereza. Koma wait, musanayankhe ndifuna ndikuzeni zinthu. Blantyre Art Festival imachitika almost chaka china chilichonse muma date a fixed. Ndikupaseni chisanzo, kuchoka pa 6 kukafika pa 8 October mchaka cha 2017 a Blantyre Art Festival anali ndi mwambo ngati omwewu. Komanso chisanzo chinanso, kuchokera pa 8 kufika pa 9 October mchaka cha 2022 a Blantyre Art Festival anali ndi mwambo omwewu. Mwachiziwikire kuchokera pa 6 kukafikaso pa 8 October chaka cha 2023 a Blantyre Arts Festival mwambo ngati omwewu akuyenera kuukhazikisa, akuyenera kanso kuuchita. Ndiyeno nkhani imene ilipo ndi miscommunication. Yes, panalibe kafukufuku okwanira amene anachitika mu nthawi imene Jay Jay Cee ankakonza show yake, komanso panalibe kukumana kukambirana bwinobwino pakati pa council ya Blantyre komanso ma manager a Jay Jay Cee. Izizi ndi zifukwa zimene zapangisa kuti show ya Jay Jay Cee aichite council. Bwanji nditakupemphani chinthu chimodzi, muzakakhaleko siku limene lakhazikitsidwa la pa 4 November pamene Jay Jay Cee akukakhazikisa show yake. Komanso ngati nkotheka mukhonza kupita kukaonera show yaulere imene iliko kuchokera pa 6 kufika pa 8 October mchaka cha 2023. Dzina langa ndine Sam Mavita. So langizo limodzi, musanaganize zokuti mulalatire anthu ena pa social media chifukwa cha kulephereka kwa show ya Jay Jay Cee. Bwanji mutaipasa video like. Bye.